Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 2 Mars. Nou demar avek bann gran tit. 161 ka COVID in raporte depi dernyen mizazour, e sa i dapre lesantiyon ki'n kolekte depi le 25 Fevriye ziska le 1er Mars. Lasanble in aprouv lamannman dan kat prozedlwa finansyel ki annan lenplikasyon enternasyonal. Departman Lanplwa in konmans en lanket swivan en lensidan kot en madanm in ganny tape avek en feray dan son pe pase Lari Bazar kot en sit konstriksyon. Manm Sosyete Biblik Sesel in rann en vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan bomaten. Nou al lo bann detay aprezan. 161 nouvo ka COVID in ganny rekorde depi dernyen mizazour. Sa i apartir bann lesantiyon ki'n kolekte depi le 25 Fevriye ziska le 1er Mars. Pli gran kantite ka ti raporte le 26 Fevriye avek 54 ka, swivi par 42 ka le 27 e 11 ka le 28 Fevriye. I annan 376 ka aktiv e sa i fer ki ziska prezan i annan en total 2462 ka ki'n rekipere. An tou, depi komansman sa pandemi lannen pase, 2849 ka, i annan 2849 ka dan pei. Progranm vaksinasyon kont COVID-19 i kontinyen kot alafen lazournen yer, ankor 681 dimoun ti'n al pran zot dezyenm doz vaksen kont COVID-19. Sa i fer an tou ki ziska prezan, 24 226 dimoun in fini pran zot dezyenm doz Sinopharm, parmi en pti pe plis ki 28 900 ki ti'n deza pran zot premye doz. I aprezan reste en pti pe plis ki 4700 dimoun ki'n pran premye doz Sinopharm ki bezwen al pran zot dezyenm doz. Lazournen yer, 12 dimoun in osi pran zot premye doz Covishield, ki fer an tou plis ki 26 900 dimoun in fini pran zot premye doz Covishield. Antretan, Minister Lasante in dir ki demen, tou bann sant vaksinasyon atraver pei, eksepte La Digue, pou reste fermen. Sa akoz bann zofisye medikal pe al vaksin bann dimoun dan serten landrwa spesifik e osi akoz i annan sant ki pe bouz dan lezot landrwa ki pou ganny anonse byento. Bann sant pou reouver Zedi. Antretan, sel sant ki pou ouver demen pour lo La Digue pour bann dimoun par lao 18 an ki pa ankor ganny zot premye doz vaksen Covishield. Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman dan kat prozedlwa finansyel ki konekte avek kanmarad e ki annan lenplikasyon enternasyonal. Sa i enkli lamannman dan lalwa ekstradisyon, dan lalwa lasistans legal dan bann zafer kriminel e dan lalwa propriyeter benefisyer. Sa bann lamannman i ava ede ki sekter finansyel Sesel, par egzanp, pa vwar li lo en lalis nwanr. Se Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan, ki ti prezant bann prozedlwa. In dir ki lalwa lo ekstradisyon ki ti la avan ti napa tou bann egzizans ki spesifye par sa lorganizasyon ki Sesel i en manm ladan. E sa se Group Anti-Blansisaz Larzan pour rezyon Les e Sid Lafrik, ESAAMLG, ki baze Tanzani. Sa lorganizasyon i konsider trafik drog konman en laform terorizm, term ki servi i narko-terorizm. I osi pe ganny propoze ki en definisyon pour term aktivite finansman terorizm i ganny enkli. Sa term aktivite finansman terorizm pou adopte menm definisyon ki ganny trouve dan lalwa kont blansisaz larzan e kont finansman terorizm 2020. Finalman, sa prozedlwa i propoze ki en nouvo souseksyon 4 i ganny enkli dan seksyon 17 lalwa ekstradisyon pour annan en rezis pour anrezistre e antretenir bann ka ekstradisyon ki ganny trete dan Larepiblik Sesel. Manm proporsyonnel US, Johan Loze, ti demande ki i annan leksplikasyon ki anba sa lalwa dimoun pa zis ganny deporte. Sa Bill ki nou pe siporte ozordi dan sa Lasanble, ekstradisyon, an relasyon avek travay AML/CFT, an relasyon avek problenm correspondence banking ki nou pei i kapab trouv son lekor ganny plonze ladan, as opposed to avek Nassim Onezime. Nou bezwen fer nou pep konpran byen sa. Ki devan nou Lasanble ozordi, i annan en Bill lezitim, i annan en travay lezitim ki pe ganny fer e Minister bezwen sorti kominik sa. Dirizan zafer gouvernman Bernard Georges ti eksplike ki ekstradisyon i diferan avek deportasyon. Akoz extradition, i annan en sistenm due process, me i ganny baze lo en lofans. Ou'n bezwen komet en lofans dan en lot pei ki pe rod ziz ou e ki ou dan sa pei, ou isi Sesel. La kote extradition i marse. Nou pa kapab ganny zis deport en dimoun anba Extradition Act or whatever. Lo kote lamannman dan Lalwa Lasistans Legal dan bann zafer kriminel, la ankor, Minis Hassan ti dir ki annan plizyer kriter ki pa'n satisfer ESAAMLG. E manm elekte pour Anse Aux Pins, Clifford Andre, i dir ki Sesel napa swa me pour fer sa bann lamannman. ESAAMLG in vin Sesel e in vin koz avek nou. Mwan, mon'n annan loportinite pour mwan, dan bann meeting ki zot vini, e nou met bann kestyon avek zot. E annan defwa nou demann zot si zot krwar zot pli siperyer ki nou, zot pe dir nou ki pou fer. E mwan, mon'n demann sa kestyon. Me selman apre, letan ou ganny en repons, oubyen zot montre ou ki mannyer sa i annan benefis lo pei, son rating, e nou tou nou konpran. Lamannman dan Lalwa Propriyeter Benefisyer, Minis Hassan i dir ki parmi lezot rezon, i pe anmenn plis transparans e lesanz lenformasyon konsernan taks. E bi prensipal sete pour amelyor lankadreman beneficial ownership dan Sesel pour bann legal person e legal arrangements ki ganny kree dan nou zirisdiksyon. Seksyon 18 sa Lalwa i demande ki tou bann antite e laranzman legal i an konformite ek provizyon sa Lalwa apartir le 31 Zanvye 2021. Sa i enkli pour mentenir en rezis pour bann beneficial owners kot zot lazans rezidan i sitiye, e osi pour transform sa bann lenformasyon dan Beneficial Ownership Database ki pou ganny mentenir par Unit Lentelizans Finansyel FIU. Mr Speaker, dan lenplimantasyon sa Lalwa, nou rekonnet ki nou bezwen adres bann lezot enkonsistans dan bann lezot Lalwa, spesyalman pour met li dan konteks bann biznes domestik. Dirizan lopozisyon Sebastien Pillay i dir sa i en Lalwa ki in toultan an faver. Par lefe ki i relate avek lekel ki ultimately ki own en antite, en lakonpannyen oubyen lezot aktivite, swa biznes. Fodre i enportan ki dan nou rol konman en lenstitisyon ki osi ede pour edik nou popilasyon, nou ava konpran ki i annan diferan fason ki en konpannyen i ganny striktire, kot i ava annan sa dimoun ki li i vin direkter sa lakonpannyen, me i osi annan sa dimoun ki apre li i ganny benefis direk ek sa lakonpannyen. E se sa dimoun ki ganny benefis direk ki sa Lalwa pe fer provizyon pour li targete. En mazorite manm a sak fwa vote ti aprouv sa bann lamannman dan tou le trwa Lalwa. E katriyenm prozedlwa ki Lasanble in aprouve i lamannman dan Lalwa kont blansisaz larzan e kont finansman terorizm. Pran plis detay lo la dan en prosen bilten. Departman Lanplwa in konmans en lanket swivan en lensidan Lari Bazar, kot en madanm 48 an in ganny tape avek en feray dan son pe pase pour al travay bomaten. Sa lensidan ti ariv kot en sit konstriksyon. Dapre temwen, en feray sorti anler ti sape e tap li dan son latet. Dapre temwen, sa lensidan ti ariv dan Lari Bazar, dan zanmirant sa sit konstriksyon akote Divaz Arcade. Touzour dapre temwen, en feray ti sorti anler e tonm lo en madanm dan son pe pase pour al travay bomaten. Lovert Letoudi, ki ti anmenn sa madanm lopital, i dir i ti'n ganny tape dan son latet. Kan ariv la, mon ti pe koze ek en garson la. Dan mon pe koze, mon tann en tapaz. En feray sorti la anler. Mon loto i pez fren. Feray i tap sa madanm dan son figir. Selman feray pa'n tap li straight away, feray i tap ater. Apre in bounce lo li. Deswit, avan ler dimoun konmans koste, mon'n pran li. Mon met dan en jeep, mon met lopital. Mon met lo lili casualty, direk lo lili. An premye keksoz, mon'n ale, mon'n tir portre sa feray ki'n tap li. Apre oter kot sa feray i sorti. Apre mon get sa disan ki pe koule ek li, mon dir, donn li son lasante avan. Anmenn li lopital avan. Non, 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 non. Akoz dimoun konmans groupe, sirtou Lari Bazar, lasante avan tou. Gard pe kriye, pe dir zot aret travay, pour investigate ek zot. Personn pa pe sorti, bann la pe kontinyen travay, pa pe tande. Bann la kontinyen, ankor pe hammer down. Personn pa pe sorti. Savedir zot ti pe travay anmezir sa madanm ti pe pase? Wi, me kanmenm sa feray in tonbe, in tap sa madanm. Kanmenm nou'n debout la, nou'n kriy ek zot. Zis mazin groser sa feray, en. Groser sa feray pour tap en dimoun. Personn, kanmenm sa feray in tonbe, in tap sa fanm, personn pa'n sorti. Zot in kriye, zot in dir la si. Nou'n kriye, nou tou la, lo car park in kriye. In kriye ek zot. I annan Endyen, i annan Sinwa tou andan, la anler. Lo son kote, Departman Lanplwa i dir ki se en manm piblik ki ti enform zot lo sa lensidan. Zofisye sinyor Departman Lanplwa, Stephanie Boniface, i dir ki zot in al kot sa sit konstriksyon pour etabli kwa ki'n arive. E an arivan laba, keksoz ki nou'n ganny fer konpran se ki ti annan bann travayer ki ti pe travay lo en sit konstriksyon, e dan pe tir en baton feray ki ti avek scaffold ki zot ti'n mete, dan pe tir sa baton, sa baton in slip from lanmen sa travayer e in tap en dimoun anba ki ti pe pase lo Market Street. E eski zot okouran pour ki sa lakonpannyen e pour ki sa batiman ki pe ganny konstri la? So nou pa okouran pour ki sa batiman, me selman lakonpannyen i Queen Jong International. Sa ki nou'n konpran, se ki bann dimoun ki ti la, bann temwen, in sey kriye, me i napa okenn reaksyon. E nou pour le moman, akoz nou investigation i ankor preliminer, akoz de ki nou'n tande in ariv sa, nou'n al lo site, me selman an alan lo site, nou'n vwar minim travayer, mon krwar ti annan apepre kat travayer, e apre nou'n zwenn translator sa lakonpannyen ki osi in zis relay to nou ki lenformasyon ki li in gannyen. Prezan investigation i bezwen kontinyen, kot nou bezwen fer laranzman pour enn nou zofisye retourn lo sa site, vwar vreman travayer ki ti la pe travay pandan lenstans ki sa aksidan in arive, pour zot kapab gather egzakteman kwa ki'n arive. Madanm Boniface i dir ki anfet bann sit konstriksyon pa devret poz okenn danze pour son bann travayer e osi manm piblik. Lalwa Lanplwa i dir ki en anplwayer i son devwar pour li fer sir ki son site e lafason ki i fer son loperasyon i pa pe poz en risk pour okenn dimoun. Wi, i dir pour son bann travayer mainly, savedir bezwen fer sir ki donn travayer tou bann lekipman, tou bann sistenm travay ki safe pour protez zot, me anmenmtan i osi responsabilite anplwayer pour fer sir ki son louvraz i pa pe enpakte lo lezot dimoun, malgre ki zot pa lo son site, me selman swa ki ganny akse avek son site, ouswa ki dan visinite son site. E dan sa ka la? So dan sa ka nou bezwen vwar, parey mon pe dir, nou napa konkretman egzakteman kwa ki'n arive, me selman parey dan ka koumsa, parey nou'n konpran dan pe tir baton feray, so nou bezwen vwar avek anplwayer ki mannyer son sistenm travay, par egzanp, i annan petet serten louvraz ki nou pa devret fer li pandan en ler kot i annan bokou aktivite around, me selman nou bezwen determinen egzakteman kwa ki'n arive pour nou kapab fer bann rekomandasyon lo ki mannyer travay i bezwen ganny deroule pour ki i pa pe enpakte lo manm piblik, akoz nou konnen ki a sa ler la i en landrwa ki ase busy, i annan bokou mouvman ki pe pase. Dan en kominike, lapolis in dir ki li osi in konmans en lanket dan sa ka. E lapolis in osi konmans lanket dan en lot lensidan ki'n arive bomaten, ki i dir ti'n kapab fatal. Sa en lensidan in ariv lo en sit konstriksyon Anse Louis. Dan en kominike, lapolis i dir ki dan sa lensidan, en zonm ti ganny kouver par later apre ki lateras kot en lakaz kot en miray ti pe konstri ti grennen. Erezman ki son bann koleg travayer ti ganny sans dekouver li a tan. Sa zonm Endyen 51 an ti answit ganny transporte kot sant lasante Anse Royale pour lasistans medikal. In ganny serten dimal pa grav dan son latet e i ti pe konplent douler leren. Apre ki i ti'n ganny egzaminen e resevwar tretman avek zofisye medikal, sa zonm Endyen ti ganny large. Trwa zonm pe rimann pour 14 zour an koneksyon avek en ka lenportasyon en pti pe plis ki 1 kilo, sa ki pe ganny sispekte zerbaz kanabis ki ti ariv Sesel atraver en parsel kot Cargo Airport Internasyonal Sesel semenn pase. Sa parsel ti pli tar ganny sezi par zofisye Biro Anti-Narkotik, ANB, ansanm avek zofisye Custom. Dan en kominike, ANB i dir ki tou le trwa zonm, premye en drayver 45 an sorti Bel Air, ki anploye avek en lakonpannyen ki delivre parsel, dezyenm en drayver pirat, 39 an, sorti Mont Buxton, e trwazyenm en zonm ki pa anploye, aze 25 an, ki reste Lari Castor, ti ganny arete anvil yer, Lendi, par zofisye ANB. Zot pe fer fas avek sarz pour lofans lenportasyon en drog kontrole, konplo pour lenportasyon en drog kontrole e konplo pour trafik en drog kontrole. Zot pou repas ankour le 15 Mars. Manm Sosyete Biblik Sesel in rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan kot State House bomaten. Vis Prezidan Sosyete Biblik Sesel, Paster Abel Ntep Ntep, i dekrir zot vizit konman enn ki'n byen friktye e ki zot in diskit plizyer size pertinan avek Prezidan Larepiblik. Nou vizit avek Prezidan Ramkalawan ozordi, se kontinyasyon travay ki Sosyete Biblik in konmanse depi 2 an, lo nou proze Bible House Development. E nou ti anvoy en let pour demann Prezidan ki nou ti oule vin war li pour kontinyen sa ki nou ti konmanse. E nou vreman kontan ki ozordi ankor, Prezidan Larepiblik non selman in reasir nou, me in akt deswit pour nou war ki i pare pour siport nou. E i pa zis dir ki pou siport nou dan sa proze, me i pou osi involve pour war ki mannyer sa proze i pou ganny realize. So, bi se ki nou ti oule ki early sa lane, nou kapab war kote nou pou ariv lo nou proze. E nou bezwen en Bible House pour nou annan bann fasilite tel ki storage, tel ki library, kot nou annan bann liv, e pa zis Labib Kreol, nou annan bann liv, akoz i annan bokou potansyalite Sesel ki nou oule devlop proze pour tradwir bann dokiman. E, by the way, Prezidan in donn nou osi bann propozisyon kot i ti a voudre war dan sa proze kot nou fer bann pti liv pour zanfan e osi bann lezot program pour bann zenn, pour annan en conference room. E akoz nou tradwir Labib, nou fer premye tradiksyon Labib, nou bezwen ariv mentenan pour fer en review de kote nou pou fer. Nou bezwen en landrwa, en center of translation. So, en Bible House, i pou annan sa konponan center of translation. E osi bann fasilite konm lofis, landrwa pour vann bann Labib, e osi lezot lespas. Siperentandan prizon Raymond St Ange i dir ki mezir sekirite kot prizon Montagne Posée pou ranforsi pour anpes prizonnyen fer antre drog dan prizon. Msye St Ange in fer sa komanter la ki i ariv 2 an depi ki zot ti konmans progranm metadonn parmi bann prizonnyen. Msye St Ange i dir ki 40% bann prizonnyen ki lo sa progranm in aret servi drog. Benny i desann dan lale pour kit prizon Montagne Posée. Olye sorti dan prizon ozordi Lendi, parey i ti'n ganny enformen oparavan, i ti kit prizon Vandredi. Yes, I. Thank you very much. Alo, Sezon. En dernyen parol avek sef zofisye prizon, Siperentandan Raymond St Ange, e i al asiz lo ban an deor baro pour esper son fanmir vin zwenn li. OK? Donn nou 2, 3 minit. Benny in pas en pti pe plis ki 4 an dan prizon pour lofans relye avek labi sibstans. Interview avek Benny in pas an deor baro akoz mezir sekirite ki an plas kot prizon. In dir ki progranm metadone dan prizon in ed li pour pli byen zer son adiksyon e ed li pour pti a pti redwir son ledepandans lo sibstans. Kan i annan enn de bann louvraz ki pe demann ou, pe dir ou fodre ou pa lo metadone, menm ni lo drog, fodre ou clean. Menm sa mon ti anvi, mon sorti mon clean. Mon ganny en sans dan lasosyete kontribye e menm donn konsey enn de mon bann frer ki tonm dan sa menm sitiasyon parey mwan mon ladan. Letan ou'n dan prizon, ki skills, ki kapasite an plis ou'n gannyen? Manman, landscaping, plante, sa mon best sa. Mon pli kontan dan mon lavi sa, mon best. Mason, mon konn en pe, sarpantye, apre artis. Se tou. Apre mon annan enn la ki mon'n aprann bokou, stevedores, lo bato ton. I annan 2 an ron depi ki servis donn metadone in konmanse prizon konman par zefor reabilitasyon bann prizonnyen. Siperentandan St Ange in dir dan 157 prizonnyen, 40% in reisi sorti konpletman lo sibstans. Nou war sak dimoun ki nou sove, quote unquote, konman en sikse. We save one, i enportan. One i annan son fanmir, 40%, pa mal. Lo kote larestan, pa dir zot in tonm net ankor, i annan ki aret pran methadone, nou bezwen fer counselling avek zot, nou bezwen rode akoz. I annan bann ki pe lager avek sibstans, menm andan. Nou resaman, an Oktob lannen pase, nou'n aret plizyer zofisye. Nou'n aret en manm piblik ki'n vin avek, mon a dir, pwazon, eroin, ki'n ganny kasyet. So, i en lager entans. An sa ki konsern sekirite pour anpese ki sibstans i antre dan prizon, Siperentandan St Ange in dir ki sirveyans pe al entansifye. Resaman, Prezidan in sorti UAE, zafer sniffer dogs. Nou osi nou ti annan nou unit, mon ti fer en deklarasyon 2 an pase. Malerezman, nou pa ti kapab al pli lwen ki sa. Me selman, fer nou ganny nou bann lisyen isi menm. Ou'n mansyonn drone, en pti pe plis lo la? Well, drone, nou parey nou konnen, nou ti anvoy en dimoun UAE, en zofisye, mon sef sekirite. In fact, la, in fek retournen ankor, in fer training lo Cellebrite pour antre dan bann telefonn ki nou sezi. So sa, in fini fer sa training osi. So la, ler nou sezi en telefonn, nou pou kapab pran tou data lo la ki'n arive, tou lenformasyon lo sa telefonn, partaz sa avek nou bann alye dan ANB, bann lazans lapolis. E lo drone, byento, i pou vin 100% operasyonnel pour fer sirveyans, ki nou tou nou konnen, dapre rapor, dan lepase, nou ganny laprouvasyon NCAA. Pour retourn lo Benny, posibilite pour li ganny en travay i la akoz i annan swivi ki ganny fer avek bann prizonnyen ki kit prizon e ki'n pas atraver progranm metadone. Nou pe travay avek li, avek serten lakonpanni pour donn li en louvraz osi. Nou pa kapab annan nou bann kliyan, nou bann kondannen sorti e napa louvraz. Nou konnen konpetisyon i pou feros la. Selman laplipar nou bann dimoun ki pou sorti, mon krwar zot pou annan en bon sans dan lavi, pour kontinyen zot lavi. Annou revwar bann gran tit sa bilten aprezan. 161 ka COVID in raporte depi dernyen mizazour, e sa i dapre lesantiyon ki'n kolekte depi le 25 Fevriye ziska le 1er Mars. Lasanble in aprouv lamannman dan kat prozedlwa finansyel ki annan lenplikasyon enternasyonal. Departman Lanplwa in konmans en lanket swivan en lensidan kot en madanm in ganny tape avek en feray dan son pe pase Lari Bazar kot en sit konstriksyon. Manm Sosyete Biblik Sesel in rann en vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan bomaten. Mersi pour ki'n swiv sa bilten e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.